أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Nafil al-furudi, nafilah sunat wudu. Napa garang sunat wudu tadi? Ini, min tasmiyatin, daripada membaca bismillah basarta baniat. Nah, kita kada babit ma'a niyatiha, ya. Sarta baniatnya, baniat sunat tadi. Jadi kita membaca bismillah itu baniat sah jaku mangarja sunat wudu. Lamunnya kada baniat itu kada dapat pahala sunat. Malah dengan niatnya jua, niatnya. Hanya bismillahirrahmanirrahim, membaca bismillahnya ini, bismillahnya ini, membaca bismillahnya ini, itu napa? Dengan niat mengerjakan sunat apa? Sunat wudu nih kata. Nah, atas niatin. Pabila batasnya awalal wudu'i, pada pamulaan wudu. Nah, pabila pulang awal wudu, baimba lawan mambasuh dua telapak tangan. Ini mambasuh dua telapak tangan sebelum wudu sunat jua. Jadi, pas kita datang ke bujur banyu situ, saja aku mengerjakan sunat wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alal Islam wa ni'matih. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura wal Islama nura. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Nah, itu. Ini basuh tangan. Basuh tangan. Tiga kali basuh tangan itu, hanyar ambil pulang. Pak, saya anu itu. Pakumurakan buang banyak ini, Pak, bajunya handak sini. Ambil sedikit aja, jadi basisa lagi di tangan. Pakumurakannya buang, yang sisa ini masukkan ke hidung. Hembus, ambil pulang. Sudah, yang ini. Pakumurakan buang ini. Ini caranya. Ya kan? Tapi banyunya ada, mintu-mintu aja kan. Artinya caranya aja. Kalau ada namanya apa, ada yang ketawa. Caranya aja. Nah, coba kita masuk ke dalam pemula. Qauluhu awalal wudu adakah? Nah, ayo ma'a ghuslin, ma'a ghuslin, ghuslil kaffain. Baimba lawan mambasuh dua apa? Telapak tangan. Faya'ti biha, hingga kita ma'an niyah bi qalbihi. Maka hendaklah ia mendatangkan dengan dia, artinya dengan bismillah, pada ketika membasuh tangan tadi lawan niat di hatinya. Liyajma'a baina amal lisan wal jinan, supaya artinya amal lidah lawan amal hati, wal arkan anggota baimba tidak wudu'i, iya kah? Summa ba'da dzalika yatalaffazu binniyah. Limbah sudah ngitu, limbah sudah tuntung, hanyar malafazakan nawaitul wudu. Itu lamun sudah mengerjakan sunat-sunat habis, hanyar nawaitul wudu. Ada ini nawaitu sunnatal wudu aja hanyar. Nah, coba. Nah, kejar, wa yusannu an yata'awwadza qabla dzalik. Sunat membaca a'udzubillah sebelum bismillah. Nah, ini, fayaqulu a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alal Islami wa ni'matih. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura wal Islama nura. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzu min hamazatis syayatin, apa kita? Ha? Min hamazatis syayatin atau syayatin barang aja. Wa a'udzubika rabbi an yahdurun ke sini. Yahdurun lah. Tentu salah tulisannya di tikam. Di kata syayatin ya. Min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Jamak kah yahdurun? Nah. Kenapa jadi syaitan di tikam? Salah. Nah, wa hamazatus syayatini pulang. Wa hamazatus syayatini yaitu wasawisu, wasawisuhum kah sini? Ha? Fa in taraka tasmiyata awalal wudu. Pak, babismillah di awal wudu kada sampat, kada tabaca. Walau amdan, basini haja nih, betul basini haja kada handak babismillah. Ata biha fi asna'ihi, di patangahannya barang baca bismillah, tapi lain bismillahnya. Fayaqulu bismillah awwalahu wa akhirahu. Yang situ aja. Jadi lamun kada ingat di pemulaan, patangahan wudu, bismillah awwalahu wa akhirahu. Yang situ aja. Jangan dibuat ittiba'an. Ini kada batitik bisa larut. Kalau ini kada nyaring kena bismillah awwalahu wa akhirahu ittiba'an. Luputan. Ittiba'an lil waridi, karena menurut lawan warid, artinya datang dari Nabi. Fa in lam ya'ti biha fi wasati, pas di patangahan udu kada jua membaca. Macam apa? Mbah sudah tuntung baudu, baca lah bismillah, la ya'ti biha fi akhirih. Kada lagi membaca di akhirnya, wa huwa ghaslur rijlain. Bihilafil akli, nah, lamun rahatan mamakan, maka amanam. Kita rahatan makan. Pamulaan mamakan kada bismillah. Patangahannya kada ingat jua bismillah awal kalahu. Mbah sudah bariga, hanya ingat, nah, harus baca bismillah awwalahu wa akhirahu. Ini sudah tuntung lalu makan. Kanapa? Supaya setan meluak nang bakas dimakannya. Jadi barang aja sisa setan, kada makan barang aja. Lagi ja kada bismillah. Iya nah. Nah, fa innahu ya'ti biha bil bismalah tadi ba'dal faragh minhu liyataqayya asy-syaitan ma akalahu, supaya memuakakan setan yang bakas dimakannya. Nah, itu bila orang makan kada bismillah, setan umpat jua memakan. Nah, iya nang bilang dua piring kada merasa kanyang, talu kada kanyang jua, ampat kada kanyang jua, 16 kada kanyang jua. Napa setan umpat mencuri? Coba ini bismillah, diluaknya oleh setan. Nah, ma akalahu. Wa yanbaghi an yakuna syurbu kal akli. Sedianya minum pun dikias seperti makan jua, mun kada ingat baca patangahannya, kada ingat pahabisannya. Bismillah tadi. Intaha, ya kan? Apa kita ke pinggir pulang ini saja nih, ke dalam keluar. Nah, kalau qauli sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Tawaddau bismillah." Ai qailina dzalik. Hendaklah kamu berudu dengan bismillah. Maksudnya, hal keadaan kamu membaca akan bismillah. Ini amarnya lin nadab saja, sunat saja. Wa ghasli kaffaihi, dan pulang apa? Membasuh apa? Dua telapak tangannya. Salasan, tiga kali ini tapakai jua kan. Kita nih, auzubillah bismillah, kita pakai jua kan. Nah, mulai wahini ya kita. Mana apa gunanya? Memang babulik nih, baca kitab nih, kalau tapakai jua. Mulai balambat kan, baudu nang sudah tempak ke bawah jam cep. Ada nang baudu pecebong sekali pececep kan. Jadi ini balambat sudah, oh, ngarannya juga, ngaran Islam saja. Jadi tadi nanti hafal deh bacaan yang tadi nih, kalau perlu ditulis, Auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah ala islam nikmatih tadi. Alladzi ja'ala al-ma'a tahura wa islaman nura, rabbi a'udzubika minasyaitonir rajim, a'udzubika rabbi an yahdurun, itu tadi. Itu. Baniat di hati membaca itu. Hanyar basuh telapak tangan tiga kali. Kenapa? Lil ittiba. Ini barasih karena telapak tangannya kada kah? Enggaknya sunat membaca. Wa madmadatin, dan bakakumur sunat jua. Nih. Wastinsyakin, memasukkan air ke hidung sunat jua. Rupanya napa kah ada di luang-luang hidung lah. Bakas-bakas babi nang babi bukan. Lalu hilangnya. Nah, gitu. Nah, iyanya dosanya. Dosa di telapak tangan, habis. Dosa di muntung, habis. Dosa di hidung, habis. Hanya mana dingin sigar pulang. Apa? Wa aqalluha, sakurang-kurangnya, ja'lul ma' fi famihi wa anfih. Mangandak si banyu ka muntung lawan ka hidung asal taandak sudah. Itu yang paling kurang kah sudah. Nah, yang sempurna tentu ada kalah. Ada yang sempurna tak? Nah, coba kita baca ke dalam. Yang qaulu fi famihi ada kah? Ha? Fi famihi apa? Wa anfihi. Wa illam anu, apa tadi? Yadurral ma'a fil fami. Sekalipun inya kada mau mutar-mutar banyu di muntungnya, wala tarhau minhu, dan kada meluak, ditaguk tukang jambu. Wala jazabahu, ditarik kada fil anfi, jadi kenapa ditarik, Pak? Anu dihingut, anu wala nasarahu, dihambus kada jua, dilihatkan seadanya. Akhrajahu wa akmaluhuma, nah, nang paling sempurna nah di waktu kita bakakumur dan masuk ke hidung. Bi an yudirahu, kita kulilingakan banyu nang di muntung kita tah, muntung-muntungakan. Nah, model kayak ini. Nah, itu kesannya tadi yudirahu, namanya itu. Summa yamujjahu, tapi diluak. Ada nih tadi kok, aku tigok. Ini diluak pulang, dibuang. Anu, Au yajzibahu, atawa napa? Ditarik aja lawan hidung, summa yansurahu, lalu dihambus. Itu aja kan lawan hidung, maaf, kada kawa hidung ini makannya. Itu. Hanyar jadi jua kaita. Itu lawan hidung tah. Wa tusannul mubalaghah fihima li muftirin. Dan sunat basungguh-sungguh bakakumur dan masukkan ka hidung bagi urang nang kada puasa. Mun urang puasa, hati-hati batal kena. Nah. Tapake jua kada ini dah. Kalima kalinya hidung kaya ini namanya, inya lagi hantunya banyak nih. Ujar Abu Husin Ali tah, bahantu banar jua dah. Artinya ada kan orang kada usah itu dah. Kan itu bahantu banar sih, banyak-banyak abrisnya dah. Maka bujur, bujur nih. Apalagi nih kita kencing-kencing garing-garing ke awak, yang sunnah Nabi nih disuruhnya dari iblis. Yang sunnah parak mati, yang sunnah tinggal aja, maka perlu yang parak mati ini sunat yang disempurnakan gitu lah. Kan hantunya. Tapi kan kada ada ilmunya dulu di mata. Itu tadi nang itu kada paham yang Rabbi a'udzubika tadi nang dibaca, di mapa nak baca nang kada ada ilmunya. Dan kota pakai aja. Arwah guru ini sering lambat, guru urusan kadrika nang Kristen ini sering tak. Dan bacaan-bacaan yang sedikit-sedikit itu, arwah guru alim amil. Apalagi jawa tusan ini. Apa ya, bi an, apa, yablughal ma'a fil madmadati aqsal hanak. Menyampaikan ia akan banyu pada waktu bakakumur ka penghabisan butuh rakungan. Wa wajhayil asnan, dan di higa-higa napa, gigi-gigi, wal lasat gusi. Buang oleh satu bisa minum. Apa wallahu maka ya, ya gusi. Istinsyaq lamun masukkan air ke hidung pang dimapa? Ayyas'adal ma'a bin nafasi, menaikkan ia akan banyu dengan hinapnya, ilal khaisyum, sampai ke lantang hidung. Mintu nang ini. Mintu tah. Sampai ke sini nah. Mintu nah, lantang hidung sini sampai itu hanyar dihambus. Maka itu, wa tukrahul mubalaghah fima lis-shaimi wa la nafsan khafal iftar, ya kah? Wa tahrumu ala shaimi fardun ghalaba ala dhanni sabqul ma'i ila jawfihi. Haram atas urang puasa fardu nang galib atas sangkaannya rajin tapanjadi masuk banyu. Nah, itu wa tata'adda sunnatul mumazzaq bi ayyi kaifiyatin. Walakinil afdalu nanya. Nang afdal pulang caranya memasukkan air ke hidung lawan bakakumur mintu jam'uhuma, mengumpulakan kaduanya. Wa bi salasi ghurafin, tiga pulang kalinya. Apa yang ada berapa tadi itu? Nah, set. Ini sagurpah hanya bagi dua, ka muntung sebagian. Hanya sisanya sekali sudah sagurpah. Nah, mana pulang? Dua, tiga. Kalau itu yang afdal. Rasulullah kalau itu. Jadi kita, biar kita ini kada Rasul, tapi nur sidin ada, tapi ittiba. Nah, lalu ngarannya nur far'i menurut nur asli. Nah, itu ngarannya apa? Yatamadmadu summa yastanshiqu min kullin minha. Wa mashi jami'ir ra'si, dan menyapu sabukuan kapala sunat jua, padahal yang wajib tadi cuma sebahagian kapala. Sebukuan lalu disapu, ini disapu, kada dibasuh kah? Itu sunat. Nah, caranya dimapa? Caranya mintu nah. Yang wajib tadi dulu, ya lah, nah, yang wajib. Nah. Ya kan? Sekali, dua, ya kan? Bumbunya tiga sudah. Ya lah. Nah, sakira sempurna nang sunatnya pulang. Salah. Ini kan banyak katanya. Pasang sini. Nah. Pasang sini. Nah. Lamun rambutnya panjang, bukakan pulang. Set. Sekali hanya tapak pulang ke bawah. Nah, pasang pulang kemari. Nah, sapuakan nah. Dua sudah. Gitu pulang. Nah, ada orang yang ganteng kan? Tidak. Ini dipakai, bukan dipakai, apa ada? Ini awak nur sudah, ini pulang nur jua, nurun ala nur. Iya nih, Pak. Ini parjakian aja macam-macam nya. Macam mana makanya? Yang tidak kan sampai ke tulak dibacanya kada tagawi aja. Mudah sembahyang berjamaah jua, dua kali tamat, sekali dari salam, tak. Kalau tidak iya lagi, kada dipakai. Udah banget. Nah, itu caranya lah. Paham salah? Nah, itu mun dibaca tuh di dalam ada. Wa mashu jambi ra'sihi wa kamalu sunnati masyi an yada'a yadahu ala muqaddami ra'sihi wa yulsiqa musabbihatahu bil ukhra wa yada'a ibhamahu ala sidqaihi thumma yudhhiba biha wa kaffahu thumma yaruddahuma ila mawdi'ihi in kana lahu sya'run yanqalibu fala tatimmu al ula illa bi raddiha fa yakunu biha raddu marratan wahidatan fa lam yakun sya'run yanqalibu li qasrihi aw adamihi lam yuruddahu. Mana urang nang kada bisi rambut lalu sakali aja gini. Atau handap rambutnya sakali aja, kada nang buntu lagi, kada sakali itu cukup aja sudah. Wa illa faidata lahu fa in radda lam yusab marratan, marratan li istimali ala ma adda bihi fardun, wa huwa napa jar ma adda bihi napa fardan. Nah, istimali ala ma adda bihi fardun ja lah. Ma adda bihi fardun, jadi fa'il napa? Fa'il si adda gitu ya. Wa ba'du ra'si wa mahallu qawlihi yamsahu kulla ra'si idza arada ma alaihi, itu. Fa in lam yurid masha ma alaihi ka arqatin masaha min jum'ati awalan wujuban wa tama ala ma alaihi bisarti. La yakunu bisu muharraman ila tikamuri min labisa bi wujubin wa la yakunu alaihi imamati najisun maqulun wa lam yubarakis. Karena kisah masjid di masjid di masjid imamah, kalau itu bisa di alam utama bil wal abdal. Wa kada qawluhu yamsahu min imamah ma ada muqabalah mamsuhi bi ra'si. Itu araqiyah kayak kupiah namanya. Araqiyah kah? Baca kitanya kupiah. Araqiyah kan ini baca kitanya kan? Kupiah. Wa mashil udhunaini, menyapu dua kuping. Nah, ya ini sunat tuh lah. Kuping. Sunat aja ini, zahirihima, zahirnya, wa batinnya di dalamnya. Zahir ke sini nah. Batin ke sini nah. Zahir batinnya, sunat aja pang biar kada baca salah, tapi Nabi baik. Itu lawan apa bima'in jadid, banyu hanyar. Banyu hanyar pulang. Iya kah? Paham aja caranya sudah tentang baik tak? Ya, lalu dua, nah, tiga, empat. Nah, untuk kesempurnaannya cara kebanyakan sekali, dua, tiga. Nah, itu tah Nabi. Nah, itu. Mudahan kita pakai aja nih. Yang babinian nih, tuan guru tah baudu, bejangkak ini menonton, hendak menuruti siapa? Kan, yang kita ngapa, kita benar-benar di bawah gawian bilang. Luput aja. Hah? Ya, ya. Nah, tadi apa, bima'in jadid wa ghairi dzalika. Banyak lagi sunat-sunat wudu lain pada itu mana? Kata takhlilil lihyah al-katsah, seperti menyolat-nyolati janggut yang tabal. Wa takhlili asabi'i, dan menyolat-nyolati segala jariji tangan dan batis, ya kan? Jariji tangan dan batis. Wa taslisul ghasli, tiga kali membasuh, wa masih menyapu tiga kali, tiga kali itu sunat dua. Taqdimul yumna, mendahulukan yang kanan dulu hanyar yang kiwa. Wa italati ghurratihi, dan memanjang ghurrah. Napa itu maksud italati ghurrah? Wa hiya ghaslu ma fawqal wajibi minal wajhi, yaitu membasuh yang lebih daripada yang wajib daripada muha, dilabihi sedikit. Membasuh muha atau dilabihi ke kepala sedikit dilabihi, apa penggulu sedikit dilabihi. Sebabnya karena di akhirat itu tarang ini, lebih tarang, tarang banar itu kan, jadi tidak dilabihi. Ghaslu ma fawqal wajib minal yadain wal rijlain. Nah, tangan pulang dilabihi pada siku, lalu batis dilabihi pada buku lali, setengah landau sampai setengah apa pulang? Setengah apa pagalang? Pagalangan setengah aja, pagalangan dari sini dan setengah aja. Membasuh ini tangan, setengah landau lamun apa? Batis minta kah? Itu kena amat tarangnya sampai kemari jua nanti. Ciri umat Nabi Muhammad sunat jua. Mudahan kita pakai dengan sunnah Nabi kan. Wa iya apa sunnahnya? Nah, kemudian wal muwalati, dan berturut-turut dengan Allah fit tathir, pada segala anggota tadi, fit tathir, pada apa, menyuciakannya. Jangan nang batuntung basuh muha, berokok-rokok, contohnya, belah angin, hanya tangan sebelah-belah, kena pulang, jangan mintu, mualat ta terus saja, bakasal-kasal, paham lah? Sunat jua hukumnya itu, mualat itu. Nah, itu saya pegawai aja kan berataan lah. Ini kadang-kadang kalau kami kayak itu. Wa yubtiluhu al-wudu'a khamsatun. Wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatihah. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبه في الدارين. آمين. Kami menjelaskan di soal ini. مسألة إذا قيل لك وكم من الأنبياء, gitu kan. فالجواب أن تقول هم في رواية 100,024 نبي. Bermula ini satu masalah, apabila dikata orang bagi engkau, berapakah nabi-nabi? Maka jawabnya bahwa engkau kata, mereka itu di dalam satu riwayat 100.000 ditambah 4 ditambah 20.000 nabi. Jadi 124.000 menurut satu riwayat. قال أحمد الدردير والأولى ترك حصرهم في عدد معين. Ujar Ahmad, Syekh Ahmad Ad-Dardir, nang patutnya jangan dihinggaakan nabi-nabi itu di dalam hitungan tertentu. Jangan. Kenapa? لأنه لا يؤمن في ذكر العدد أن يدخل فيهم من ليس منهم. Karena tiada aman lamun disebut bilangan sekian, kalau termasuk di dalamnya orang yang bukan daripada mereka. Nang kada nabi, dipadahkan nabi itu. Apa yang dihinggaakan? Jadi nang bagus itu banyak hadisnya. Tapi nang 25, nah ini maka mesti kita tahu ya. لجواز أن يذكر أكثر من الواقع أو يخرج منهم من هو منهم. Karena boleh jadi disebut labih daripada terjadinya, labihan dari kita, atau dikeluarkan dari mereka itu orang yang memang dari mereka. Nah, ini nang nabi dipadahkan kada nabi. إن كان العدد أقل, lamun hitungannya kadikitan kan takaluarnya apa? Iya, ya kan? Yang kebanyakan, yang kada nabi kan cocok sama kalian, sama kalian. Apa? وما روي أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن عددهم فقال 100,024,000 وفي رواية 200,024,000, itu فخبر آحاد. Paham lah? Adapun riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya orang dari bilang-bilangan Nabi, lalu Nabi menjawab, yaitu 124.000, atau satu riwayat 200.000 tambah 24.000, itu khabar ahad, artinya kada mutawatir. Paham lah, Kak? Jadi kada jadi napa? Kada jadi dalil. لا يفيد القطع, nah, kada memberi faedah akan kuat. ولا عبرة بالظن في باب الاعتقادات, dan kada ada dipandang dengan sangka-sangka pada bab i'tiqad. Jadi nang bagusnya minta jatah banyak itu hadisnya sudah lah. Minta aja sudah. مسألة إذا قيل لك وكم كانوا من الأنبياء المرسلين. Nah, nang ditakuni urang nang jadi rasulnya berapa? Kalau nabi-nabi tadi banyak, nang jadi rasulnya berapa? Lalu jawabnya, فالجواب أن تقول هم في رواية 313 مرسلا, yaitu di dalam satu riwayat 313 rasul. كعدد أهل بدر, sama lawan hitung-hitungan ahli Badar. Ahli Badar itu 313. كعدد أهل بدر. وفي رواية و14. Dan ada yang mengatakan 304. كعدد جيش طالوت, seperti bilangan tentara Talut. الذين صبروا معه, tentara Talut yang sabar sertanya. على قتال جيش جالوت, atas melawan tentara si Jalut. Nah, tentara Jalut. وفي رواية, ada riwayat lain, و15, 315. Lamun mintu baik teriak dihitung nang sekian, jangan, ya kan? Banyak mintu aja, cuma 25 mesti maka tahu kita itu. Nah, وروي أن الله تعالى بعث 8000 نبي. Dan diriwayatkan bahwa Allah Ta'ala membangkitkan ia akan 8.000 nabi, 4000 من بني إسرائيل, 4.000 daripada Bani Israel, و4000 من سائر الناس, dan 4.000 daripada manusia lainnya. Nah, والفرق بين الرسول والنبي, bermula perbedaan antara rasul dan antara nabi. Lamun kita ditakuni urang, perbedaan rasul lawan nabi nang mana? Napa? Jawabnya, annar rasul huwa man umira bitablighil ahkami ilal mursali ilaihim, yaitu seseorang yang diperintah menyampaikan segala hukum kepada orang yang diutus mereka kepadanya, ya kan? Bisa. Orang yang disuruh menyampaikan hukum ngarannya rasul. Wan nabiyya, kalau nabi, man lam yu'mar bidzalik, kada disuruh menyampaikan. Bal umira bitablighi annahu nabiyyun, tetapi disuruh sampaikan unda nabi ngintu aja. Kada menyampaikan hukum, kada. Cuma disuruh menyampaikan unda nabi, itu aja. Kenapa jadi bepadah unda nabi? Liyuhtarama, supaya orang menghormati, itu aja. Kada untuk menyampaikan apa? Oh, hukum itu kada. Apa mas'alatun idza qila laka wa asma'uhum ay mursalina wa adaduhum ay hifdhuhum alaina syartul imani am la? Apabila ditanya orang engkau nama-nama rasul itu dan hitungan-hitungan rasul itu, maksudnya mahapal akan hitungan itu atas kami, syarat soh imankah atau kadakah? Amun syarat soh iman, kada beiman lamun kada tahu ngarannya, kada beiman lamun kada hafal. Ya kan? Bang, hafal itu biasanya. Nang 25 itu gantian, lamun mesti hafal, karo ngalih jua. Ayo, ngalih kan 25. Matinya kan kada disuruh hafal. Gitu. Berataan kada disuruh hafal, nang 25 pun kada disuruh hafal. Cuma andai kata nang 25 itu nah disambat orang Muhammad bin Abdullah orang Quraisy nang lahir di Mekah, lalu apa hijrah ke Madinah itu siapa? Ujar kita Rasul. Kawa nyambat Hud itu pang, Salih itu pang, Ibrahim itu pang, Rasul. Kawa nyambat itu aja. Dia kada nang hafal ke amin itu, nanti lah. Kan enteng aja kala. Enteng aja. Hah? Takuni urang, Ibrahim itu jua. Nah, Abah Ismail kan apa itu? Manusia aja, Abah. Nah, sakit lah hidupnya. Sakit lah. Nah, itu aja lah. Nah, coba kita teruskan. Fajawab an taqula laisa dzalikal mazkuru min hifdzi asma'il adadi indana bi syartil iman. Iya kan? Bukan yang demikian itu daripada mahapal ngaran-ngaran nabi-nabi itu dan artinya hitungannya indana kepada kita ahli sunnah wal jamaah itu laisa bi syartil iman, bukan syaratnya iman, ya kah? Nah, jadi biar kada hafal, kada tahu ngaran-ngaran itu, itu iman kita sah, sah aja sudah. Ya, kada termasuk syarat, Pak. Ini ya Allah. Abi ai fi sihhatihi iman wa kamali. Liqaulihi ta'ala fi surati Ghafir, karena Tuhan di dalam surah Ghafir sudah memfirmanakan apa ya Tuhan? Walaqad arsalna rusulan, dan sesungguhnya kami mengutus beberapa rasul. Mintu aja kalau beberapa rasul mintu aja. Kemudian ai bi kasratin, ini tafsirnya banyak gitu. Sambungan ayat min qablika. Ini sambungan ayat. Jadi walaqad arsalna rusulan min qablika. Kalau rusulan tadi bi kasratin, ini banyak. Min qablika pang, ya asyrafal khalqi. Wahai semulia-mulia makhluk. Kap-nya itu kamana arsalnya itu mengutusnya? Ila umamihim, kepada umat masing-masing. Umat Nabi Hud kepada umatnya. Apa Nabi Hud kepada umat sidin? Ya, Nabi Hud, Nabi Lut kepada umat sidin. Ya, mintu artinya ila umamihim. Ila umamihim. Liyuballighu anna ma amarnahum bihi, supaya menyampaikan mereka itu rasul tadi daripada kami akan sesuatu yang kami suruh mereka itu dengan menyampaikannya. Minhum ayir rusuli man qasasna alaika. Minhum artinya minar rusul tadi man qasasna alaika ay akhbarahum. Ada habar-habar mereka kami kisahkan kepada engkau. Ada. Wa minhum man lam naqsus alaik. Ada sebahagian yang kami kada mengisahkan habar mereka itu kepada engkau Muhammad. Tuhan jadi sudah kada menghabarakan hadis. Iya kan? Artinya Allah kan jadi syarat iman pada kita. Yang tahu dengar dengar dihafal semua ya kan? Ay la akhbarahum wa la dzakarnahum laka bi asma'ihim. Habarnya kada dikisahkan, ngarannya pun kada disebutakan. Wa in kana lana ilmu tamu, sekalipun kita andai kata mempunyai ilmu yang sempurna, andai kata. Ah, salah, salah, aku salah. Wa in kana, sekalipun lana bagi unda, ujar Tuhan. Al ilmu tamu, sifat ilmu yang sempurna, ya kan? Bukan Tuhan ilmunya apa? Sekalipun unda sempurna aja ilmu, tahu aja unda, tapi unda kada handak mengisahkannya. Kalau pang imbahnya Tuhan kada mengisahkan, berarti Tuhan kurang ilmu kada? Ya, imbahnya kita jua, Pak. Kalau pang imbah kada bersedekah misalnya, susah lah, banyaknya bisi. Ya lah. Karena ini apa jongkong?